Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blogkopyra.com. Piwo z Japonii, Rising Sun Pale Ale, czyli Pale Ale wschodzącego słońca. Bird Beer. To jest browar z Japonii, ale założony przez Amerykanina. Daty przydatności tutaj nie zgadnę. Piwo zakupione w Polsce, ale zakupione przez Piotra Pokorę, za co dziękuję. Tutaj ciekawostka. Browar znajduje się u podnóża góry Fuji i to jest góra Fuji, na której odbija się słońce. To słońce jest takie jak z tych japońskich malunków, na przykład flota cesarska chyba miała podobne logo właśnie wschodzącego słońca w swoim tym, także no powiedzmy, że może się to kojarzyć w Ameryce tak różnie, ale jest to symbol wschodzącego słońca odbijającego się od góry Fuji, prawdopodobnie ośnieżony tutaj, dlatego ona jest biała. I w ten sposób. To być może cała flaga, nawet ta obecna, bez tych promieni, wywodzi się z tego. Nie wiem. No, spróbujemy. Jest to Pale Ale. Niestety nie wyczytałem na stronie niczego ciekawego na jego temat. Mogę wam tylko powiedzieć, że ma 5% alkoholu. Nie wiadomo... tutaj ostatnio było, że jacyś ktoś, kto tam japoński kmini, mówił, żeby zbliżenie zrobić. To zrobimy zbliżenie. Jest raz, dwa i proszę ja was, trzy. Można zrobić stop klatkę i opowiedzieć, co tam ciekawego po japońsku napisali. A tymczasem mógłbym do Satoshiego zadzwonić z prośbą. No ale nie będę mógł gitary zawracał. Próbujemy. Butelka o nietypowej pojemności 360 ml. Nie wiem, czy to jakiś nie wiem, brytyjski system, czy jakiś inny, jaki jest powód takiej pojemności, nie mam pojęcia. Pachnie chmielowo. Jest też lekko niepokojąca taka nuta, tak kojarząca się troszkę z octem, ale to nie jest ocet, mam nadzieję. Chmielowy, owocowy, ale nie jest jakieś straszne uderzenie tego chmielu, ale jest przyjemny. Przypomina Pale Ale w ogólnym odbiorze, bo jest tutaj, nie jest aż tak wytrawny jak chociażby pite przed chwilą Maisels and Friend Pale Ale. Jest tutaj trochę słodu. Nie jest tak nasycone, nie jest tak nagazowane, pije się je jakby delikatniej, bardziej się kojarzy to z alem. Średnia goryczka. No jest troszkę więcej tego słodu, ale generalnie też jest wytrawne. No może... pół-pół wytrawne, jeżeli jest taka możliwość. Czyli coś pomiędzy półwytrawnym a wytrawnym. Nie jest to bardzo wytrawne piwo, ale nie jest to też półwytrawne jeszcze. Pije się przyjemnie. Lekkie owocki. Średnia goryczka. No i tyle. I w zasadzie nic więcej tutaj nie ma. Nic więcej się nie dzieje. Jakieś ekstazy, prawda, przy tym piwie sensorycznej się nie dozna. No ale American Pale Ale nie jest do tego stworzony. To jest styl, który ma być po prostu odpowiednikiem Pilsa. Tak nawet napisano na stronie browaru, że Pale Ale jest odpowiednikiem Pilsa, czyli piwo codzienne, sesyjne, dość konkretne, jeżeli chodzi o goryczkę, jeżeli chodzi o aromat. No i jest dobrym tego przykładem. Natomiast to nie jest to żaden wybitny przedstawiciel stylu. Bardzo ładny lacing, jak widzicie. Piana też trwała.
Pomimo, że już jakby wypiłem kilka łyków, to nadal się trzyma prawie centymetrową warstwą, no powiedzmy 7-milimetrową. Ładny tutaj lacing na ściankach. Shimaguni Stout z tego browaru. Jeżeli Was interesuje trochę więcej o browarze, o Brianie Birdzie, to zerknijcie do recenzji Shimaguni Stout z tego browaru. Więc Shimaguni Stout wywarło na mnie o wiele większe wrażenie. Tam był efekt wow po prostu. Natomiast tutaj jest, no jest solidne piwo, ale jak to, prawda, już się przyjęło w branży piwnych frików, niczego nie urywa. Wasze zdrowie. Thank you.